bato bakamu awa wasemeti yaito nabora ndore nyandika kero ntengo tara sabanto ukage mbuya ngotara ani nyomba igonja ndegete una wana ngotera baransisi menko machoka oba kongwera bwate inka boye na bantu baye kero menka gotara na ende mogose kanere kage mbuya goseka ani boye gaja ndegete kere kemo kagenda komo kwani menko machoka ngaji goikanka boye nkanyoro mwana oyo sirire omwana oyo motangi jeni orego some sukuru egetogi ogokumya emate kanga komo tuguta igo bakagerete menke n'umusire rabwate kumbe tari omusira n'oburwaire bwaye nyasaye mito tiga mbatebye mogo kagere binto bosa rero rinjangi naye eyo n'amang'ana nyasaye hetera Ma